Үтүө күнүнэн күндү гимназистар уонна убаастабыллаах учууталлар! Мин аатым Барахов Данил, онус Б класс үөрэнээччитэбин. Быйыл мин гимназиям президенин поһугар туруннум. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Константинова Аяна, тус А кылааһын үөрэнээччитэбин. Премьер-министр поһугар туруннум. Биһиги иккис нүөмэрдээх партия Чаҕыл диэммит. Сырдыкка талаһыы, Үрдүккэ дьулуһуу! Мин ситиһиилэрбин туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук маһынан уһанарбын сөбүлүүбүн. Өссө спорт өттүнэн элбэх ситиһиилэрдээхпин. Бокска, сүүрүүгэ, гимнастикаҕа. Гимназиябыт старшеклассниктар түмсүүлэригэр көхтөөхтүк кыттыыны ылбытым. Кыра эрдэхпиттэн кылааспын кытта үҥкүүлүүрбүн сөбүлүүбүн. Москва, Корея курдук сирдэргэ кыттыбыппыт. Бэйэм туспунан кэпсээтэххэ, кыра сааспыттан музыка эйгэтигэр сөбүлээн дьарыктанабын. Ырыа уонна үҥкүү күрэхтэригэр сыл аайы көхтөөхтүк кыттабын. Арааһынай омук сирдэрин кэриэммин кинилэр култуураларын уонна атын омук тылларын үөрэтэбин. Ол курдук омук, нуучча уонна бэйэм төрөөбүт тылым олимпиадаларыгар ситиһэрдээхпин. Оскуола олоҕун иһигэр кыттыныыларбын олус астынабын. Ол хамсааһынын үрдэл уонна гимназиябыт телесуйатын кыттыылааҕа буолабын. Биһиги гимназиябыт үүнэ-сайда турарын туһугар түспүтүн-охпутун уурарга бэлэммит. Ол курдук аан дойдуга билигин ыарахан балаһыанньа турарыттан ынтаан, оскуола олоҕо салгыы, интеллигенти уонна таһымнаахтык аатырарыгар былааннаахпыт. Ааспыт сыллааҕы кластер үрдүнэн рейтинговай система үлэтэ салҕанар уонна бэрэбиэркэтэ өссө күүһүрэн биэрэр. Кластер үрдүнэн киберспортивнай күрэхтэр ыытыллыахтара. Zoom платформатыгар араас көрсүһүүлэр буолуохтара. Холобур, кластер иккардыларынан кэпсэтиилэр, оонньуулар, күрэхтэр. Уонна интэриэһинэй ситиһиилээх дьоннору кытта кинилэр хайдах олоххо ситиспиттэрин туһунан кэпсэтии, сүбэлэр. Гимназиябыт бастакы этээһигэр буфет үлэтэ салҕанар. Доруобуйабытын бары харыстана сылдьарбыт туһугар гимназиябыт иһигэр маскамаат туттуута уонна туруорааһына. Атын оскуолалары кытта түмсүү үлэ салҕаныыта. Ол курдук Айыы кыһата 17 бэһис нүөмэрдээх оскуолалар, Дом музыкантов уонна Саха гимназията. Айылҕаны харыстыыр неделя. Мусоры тус-туспа араарарга үөрэниэххэйин. Ол туһугар класстарга лекциялар уонна практикалар ытыллыахтара. Үтүө күнүнэн күндү гимназиям учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ! Бу кэлээри турар быыбарга Барахов Данилга уонна Константинова Аянаҕа иккис нүөмэрдээх Чаҕыл партияҕа куоластыыргытыгар ыҥырабыт. Гимназиябыт инникитигэр бары кыһаллыаҕыҥ! Ягынгар, всем привет! Это я, Ян. Голосуйте за партию номер два, партия Чагыл, кандидатами которыми являются Барахов Данил и Константинова Аяна. Всем peace! Үтүө күнүнэн күндү гимназия үөрэнээччилэрэ, учууталлара уонна үлэһиттэрэ! Бука барыгытын бу буолаары турар гимназия президенин уонна премьер-министрин быыбарыгар иккис нүөмэрдээх Чаҕыл партияҕа онус Б класс үөрэнээччитигэр Барахов Даниилга уонна тохсус А класс үөрэнээччитигэр Константинова Аянаҕа куоласкытын биэрэргитигэр ыҥырабын. Уонна кинилэр гимназиябыт өссө тупсарын тухары үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Эйо, привет всем, друзья, меня зовут Владимир Тимофеев, и я недавно узнал, что в ЕГНГ идут выборы президента. И поэтому я хочу вас попросить, всех школьников ЕГНГ, проголосовать за партию номер два, за Данила Барахова и Аяну Константинову. Партия Чагыл, верю в вас, всем удачи! Иккис нүөмэрдээх Чаҕыл партияҕа куоластаан. Болҕомтоҕут иһин махтал! Сырдыкка талаһыы! Үрдүккэ дьулуһуу!